¿Qué rollo? Soy el Chef Noriega y estuvimos con Junior Snack probando el pan chino de vapor, súper recomendado, la verdad, súper delicioso. ¿Qué tal? Pues nosotros somos Junior Snack, estamos ubicados en el residencial El Dorado. Allá tenemos un local donde podrás encontrar mucha mercancía de snack americano, asiático y el pan chino a vapor. También mayormente nos ubicamos en los eventos, es cuando llevamos el pan chino. Y manzana. De vapor, de chocorrol, lo vamos a probar. Súper delicioso el pan, suavecito.